Mātou whātalo whaatu Samoa malipuleanga i le nei aso fōu. Whasoa le atua i lo outou soifua au so mātou wola. Mālo le ngā lulue, mālo fo i le folau, mālo le pale. Vi ia le atua whaafetai lo nā ngā le lei, tai sao ngā le mū le whai ngā malanga Samoa, i le nei vaitausanga pa ia o le whanga fudu. Ai o mai ase o tātou o i le atua, tātou langi ia lo na vi inga, ma o tātou pepese, ma o tātou whaafetai lo nā ngā le lei. O na o lo nā lofa, wa lo nā ngā le lei ua o tātou maua ai le nei aso fōu. Ma nawa ina, le sau o le ola fōu. Fe au mga luenga ma tiute ma whaiva, tātou mo moli i le atua, i lana taitai inga, ma lana whaasoa i a i tātou. Le ali ie, o te vivi atu i a te oe, a wāua e whae a ina au. Wa e le tu ina atu, i e ua ita mai i a te au, i a lātou mita mai i a te au. Le ali ie, lo atua, na o alanga atu i a te oe, o na e wha mālolo ina ai lea o au. O le koluse manu mālolo tātou li whaolo Jesu ke liso, i le suafa le tamā, ma le alo, ma le anganga pa ia. Amene. Anganga pa ia e, a fio maia e whaatumu loto au auna, ma tutu i ai le afi o lo walofa. Ia e awina mai lo wanganga e te whaola ina i mātou, e te whaafawina mea uma i le lalulangi. Le atuae na e o ina loto au auna i le malama o le nganga pa ia. Ia e alofa mai a te i mātou, se i o mātou maua le poto, mai i le nā lava nganga. Ma le fia i lau fisoso ani mai, o na o Jesu ke riso, lo mātou wali i. Amene. Le ali ia e whamatala o mātou lo ngutu, o na tautau atu ai le lo ngutu lo vi inga. Le atuae, vave mai e lave ai mai a te au. Le ali ie, vave mai e fesoasoa ni mai a te au. O le vi inga ili tamā, ma le alo, ma le anganga pa ia, pe i olona vi inga sai le amtanga, whapea fo i ona po nei, ma so uma i le whaavavau lava. Amene. Mātou o atu i a te oe le ali ie, le nei lava aso wa e whaasoa le soifua ma le ola. Mātou mana waina le sau o le ola fōu, i lau tausinga, i lau puipuinga o lau leo leonga. I le soifua o Samoa ma lo mātou puleanga, whaafetai alofa, whaafetai anga le le. Au o mātou wala au ma le nganga ma le whaamaoni le ali ie, a wina mai le mana o lo wanganga, se to ia ai i mātou, se o mātou mawai lana fisosoani mo i mātou le nei aso. Fe au mga luenga o tiute mawhaiva o le tangata malana e ati ae, mātou wala au le mana o lo wanganga, fe sosoani lo mātou vai. Mātou titalo a fio mai oe anganga pa ia, se i whapena o na sufi ina, ma whaosofia ina i mātou i whaosofianga le lei, ma whaosofianga o ngā. Mātou whaia i le nei Sauniga i le ato o toa o lo finangalo ma lo au waifa tasi mai mātou. O le tatalo male o lenga e ala lama ia ke liso, lo tātou wali i. Amene. Se o tātou vivi i le atua i lona vi inga.
Ia whaatasi le li ma o tau, ia whaatasi o ia ma lo wanganga, folafolanga o le tala le leia le li, mai le evangelia pa ia a Ioane. Le li ia vi ia oe. O le mata upo e wha, fola fai upo e wha sifuru ma le tolu, e o le fai upo e 5 sifuru ma le wha. O le matua, alu ia oe, ua ola lo watali. Ua mawae ia aso e lua, ona tu ua i lea e ia o lea mea, ai maliu atu i Kalilaia. Awa ua feta lai lava Yesu, e le mamalu se perfeta i lona lavanu. O ofoi o ia i Kalilaia, ona talia mai lea o ia e tangata o Kalilaia. Awana lato wa ayatu i mea umalava na ia whaia i Yerusalema i le tausaminga. Awa o i lato foi na o atu i lato i le tausaminga. Ona toe mali watu ai lea o Yesu i kana i Kalilaia, na li ua ai le suavai mawaina. O le tasia li mautofi foi ua mailo na tali i Kapanaumi, whaalongo o ia ua maliu mai Yesu mai utaia i Kalilaia. Ona sauai lea o ia i ante ia, ma whaatonga mai i ante ia maliu ifo e whaamalolo i lona talii, au wā ua tali oti. Whetalai atu leo Yesu i ante ia, a whai tau te le vaavai i whailonga ma vāvenga, tau te le tali tonu lava. Ua whai mai lea li i ante ia lea li i, se i e mali wifo manu o le i oti si o uatali. Whetalai atu leo Yesu i ante ia, alu ia oe, ua ola lo uatali. Ua tali tonu le tangata i le upu na whetalai atu ai Yesu i ante ia, o na alu ai lea o ia. O alu ifo o ia ua whetai ai maana au auna, o na lato tau atu lea i ante ia, ua ola lo uatali. O na fesili atu lea o ia i ante i latou, po o le fea i tu aso na fua ai o na whaafeo lolo. Fai mai i latou i ante ia, na mawai lava na nafi ilo na mai vevela, i le itula e tasi, i le afi. O na iloa lea e le tamaa, o le itula lava lea na whetalai atu ai Yesu i ante ia, ua ola lo uatali. O na whaatua lea o ia, a toa malona a inga uma. O le lua lea o whailonga na whaia Yesu, ina ua maliu mai o ia, na iutaia i Kalilaia. O le tala le lei, a lea li i. Ia vi ia oe lea li i Yesu Keriso. Lea li i o te vivi atu i ante oe, a wā ua e whaea ina. Lea li i o te vivi atu i ante oe, a wā ua e whaea ina. Tātou iai pea i ngalu o le nei vai tausanga pa ia. Le vai tausanga o le whanga fulu. O lo o tātou sāwa vali e pea, ma lea lii, ia e ala lea i le nei vai tausanga. Mea tā ua ma mea anoa o lo whapena o na whaata ua ina, ngalue ngā lofa, whapea fōi ma le whaamate la ina, ia ai maise fōi, o le ola whaapa ia ina e ala lea i le ola tatalo. A whionga fola le atua i le nei aso, lo o whaawau ina pea, le whaia e Yesu lava ia o ana ngalue ngā lofa. Whaatino ina leo na whaiva, maona tiute. E ala lea i le whaamalolo ina o i lātou o loo ngase. Whai mai o le alii e whapena o na maualunga lo na tūlanga. Sa whapena o na whaatonga, male whaatuatua, whaatonga, male whaanaunauta inga e tali le atua i lona manao. Sio nā tali i o whapena o na maua i le mai. Ua tāli oti. Na whapena o na tala noa, ma whaatonga i le alii i le naunauta inga,
fia malolo fia maua se mapusanga o siona tali. Le mana o le upu, e le ifina ngalo, lo tanto wali e maliu i ka panaomi i le mea o lo ta oto ai lo na tali. Peitai o le mana o le upu o le atua na ia fai loa ai i le tama. Ua malolo lo watali. Alu ia oi, ua malolo lo watali. Manino le lei ma malama, fai mai ua tali tonu, le tamale nei le upu, na afua ai o na malanga fai mai e faisi mamao o le vā o kana, ma le angai ai kapa na umi. Pe o nau tātou whaalongolongo iai, e tasi le aso le na malanga ai le tamā, masalo na pongia o ia i le ala. Ai fai mai e a, na fesili i ana au po le a le taimi, na fia i loa ma fia mauti noa e le tama, le a le tu la o le a le taimi, sa whapena ona malolo ailo na tali na ua tala mai e ana au ua malolo, ua uma le mai vevela sa whapena ona pangatia ma mafatia ai lona alo. Fai mai na ua tau mai e ana au o le tūla e tasi lea o uli po lea fiafi. Taimi tonu lea, fai mai a ia, taimi tonu lava lea na whetalai atu ai lea li. Alu ia oe ua malololo watari. O i lea tātou te mauti noa ai. Na tuu atoa le fina ngalo ma le whamoe moe o le neita maa i le atua. Na alu ma le mauti noa e le wha loto lua lona manatu. Ai na tuu atoa lona iloa ma lona silafia ma lona talitonunga. Fai mai ai na matua i wha atua tua o ia ina ua tala mai ua malololo nā tali. Le malia ai le matua le nei aso lea li ie o te vivi atu i a te oe au ua e whaea ina. Ua whaea e le atua le tamaa awa sa watu atoa lona whanau ta inga i a Yesu o ia na te tali lona manao. O le whaiva lea o le keliso e whapena o na whaatino o na whaiva whaamalolo lananga luenga alofa e whapena o na whaasoa iso te stasi e mana o mia ma mo o mia le whesoa soani. Sa moa ma le puleanga o lou talitonu, ma lou whaatua e whaea ina ai oe le atua i se mea te mo mia e te mana o mia ai. E tutupu wa venga i lou soifua ma lou wola, ma lo tātou wola au auna, ma lo tātou wola tautua i le atua. So se teimi e te mo mia ai le atua e tali mai o ia. O le wala au le nā, ma le lui le nā o a fionga fola le atua i le nei aso. Ape nā ona au mai ai i tātou, o le a le taimi e te mo o mia ai, e te mana o mia ai le atua, e tupu le vāvenga pe a e whaatonga i a te ia, ma e wala au i a te ia, ma lou loto atoa, ma lou talitonu atoa, ua i a te oe le whaatua tua e talia foi e le alii lou manao. O se wala au mo i tātou, o se lui foi mo le tātou watunuu ai mai se foi o se o tātou puleanga. Tā ofi mamau i umai o le whaatuatua. Tali tonu ato atoa, e le aise mea e whaawhaingatā i le atua. A wā o ia o le tali manao. A o tātou whaiva foi nā i le nei vai tausanga pa ia o le whaanga fulu. Le o lo o mia mamana o mia lau whesoasoani. Lou a ao e wha aloa, lou a ao e wha mafola, whesoasoani, matalia le tangata ua mo o mia ma mana o mia lau whesoasoani. E peo whe au tā ua le nei vai tausanga. Ta talo, ana pongi, whatasi mga luenga alofa, e tutupu wā venga i lo soifua malo tātou wola. O le whe au le nā o le tala le lei le nei aso,
manuia Samoa, manuia lo tātou puleanga, manuia lo tātou wanga atuai, ia ipua ngā, maliu, male toe tū manu malo lo tātou walii, na ia o tātou tofu, maua uma na kalasia mana wha manuyanga, ia ili nei vai tausanga pa ia. O le vi inga le tamā male alo, male nganga pa ia, pei o lona vi inga sai le amtanga, e wha pia fo i ona po nei, ma so uma e wha vavau lava. Amene. Tātou vivi i le atua i lona vi inga. Talo i le talo i a Maria lo tātou sulfainga. Le tina pa i ao le atua ua mātou sulu atu i lau puipuinga awane e tu la fo ina mātou tālu sanga pe a mātou pua ngā tia a ia e la bea i mātou i o mātou tinga ina uma. O oi o le tau pou ma malu ma le tau le leia. Amene. Fina ngalo pa i ao Yesu a silisili lo wanga malu ia e fo ai mai se tupu a tili pea ia so uma lo mātou alo whaatu i a te oe. Maria pa i ai wale isa wang sala i lo whaatu a tupu, tā lo sia i mātou lo surfa i atu i a te oe. Sa ngato i o se foe, tā lo sia i mātou, sa ngato whalaniko sa veli i oe, tā lo sia i mātou, sa ngato telesi i ai o Yesu le tama mea, tā lo sia i mātou, sa ngato petelo sa nele, tā lo sia i mātou, Maria Imakulata lo tātou sulfanga, tā lo sia i mātou lo sulfa i atu i a te oe, au angelu male au pa ia ato uma le atua i le langi, tā lo sia i mātou, ke risoe mātou te ifo ma whaafta i atu i a te oe, au wao lo koluse pa ia na e whao lai na ai le lalulangi. Whaifo mai langi, wha manuyanga le atua mamana e ona le malosi malava, ia Samoa ma le tātou puleanga, mai lava i maunga te tele o lava i ni mea o i tutonu o le si o tātou atunuu. Ia i tātou uma na wha manuyanga i le tamā, ma le alo, ma le anganga pa ia. Amene.
o